Hayırlı aqşamlar. Efirde bilmeyim, diñlegenler şimdi barmı, yoqmı. Er kesge selâmlar olsun, hayırlı aqşamlar olsun. Ve bugün men Qırım inciriniñ birinci cıyıntığından oquğan vaqıtta bir qaç dane eserni pek meraqlı, pek emiyetli ve belki de büs-bütün böyle bir stsenariyler, filmler içün esaslar olmaq mümkün dep tüşündim. Ve bugün Hatice Velişayeva müellifiniñ Qaranlıqnıñ yarığı degen ikâyesini sizge oqup taqdim etecek olam. Ve bu menim içün bir yañılıq olmasa bile, bir meraqlı ve malümat oldı, meraqlı malümat oldı. Çünki belki men bu şeyler aqqında tüşünmegendirim. Ve men bellesem, bu bizim tarihımıznı daa da keñleştirgen böyle bir malümatlardır. Qoşulğanlarğa aleyküm selâm. Men siziñ mında olğanıñıznı bilmege çoq memnunım. Hatice Velişayeva, Qaranlıqnıñ yarığı. İkâye. Romaniya, Dobruca, 1948-niñ küzü. Yelniñ qorqunçlı uvultısı ve sert esmesi qar tozunı avada oynatıp, avuçlayıp obalay ve campiyip turğan eski tatar evçikleriniñ sılavı eşilgen duvarları tübüne üymeleştire. Köyniñ ortasında, Mürsel cami yanındaki eski quyunıñ ağaç boğazlamasından ayırılğan bir tahtasına ilişken mayışıqlı quyu qopqası yelden sallanaraq, çirkin-çirkin ğıcırdamaqta. Quyu mağarasındaki bayağı aşalğan ve incergen yipi de tartıla-boşala, aman-aman üzülecegim dep, turmaqta. Etrafnı qaş qaranlığı sarğan. Kökte yanıp, ateşleyip turğan yañı aynıñ yanında tek Çolpan yıldızı paynozü bulunıp, o da suvuqtan qaltırağanı kibi lipildemekte. Yolunı şaşırayatqan Qavlamet aqay Amzaşı köyünden celpen-celpen qaqıltırayıp, qaqıltırap qaytırken, Arman taştan sav çıqtım türküsini aytmağa oğraşa. Amma yanaqları, çeñgeleri, tili suvuqtan şay ağır kürmekleningenden, sözleri añlaşılmay, türküsi bir soy ulumağa beñzemekte. Suvuqtan morarğan beti ve iri qulaqları adamnı acındıra. Bir boyğa tizilgen evçiklerniñ kiyiznen örtüli, kilitsiz qapulı birisine yaqınlaşaraq, ayazdan cansızlanğan yumruğınen öttüre, Ahız, Selme, şalt bol! Qırımdan kelme ocaynı şaqırmağa, ulu Refat ta kelsin, tez bol! Qavlamet, sensiñmi şu? Qapunıñ o bir tarafından Selmeniñ qorqulı sesi eşitile. Qapu açılğanınen içinden buv burunları tışarı yayıla. Ne boldı be, ne o qadar hışqırasıñ? Qırımlı Şeripe ocay ve ulu Refat qıyğaşa aşay cattılar. Time olarğa. Ayt olarğa, Amzaşıdan sekuritat kelecatır. Tutaşaqlar ekisin de, şimdi qaçmaq kerekler qonuşu köyge. Alla, sen qaydan bildiñ şonı, özüñ da morarğanca mızlağan toñğansıñ. Amzaşıda musapir edim, eki qazaq romen polisiniñ qonuşmasın şittim. Qırımnı tutacaqmız, dep söyleştiler. Canlarında boğa qadar itleri de bar edi. Bizim köyge kelecatırğanlarını añladım. Qırımdan kelgenlerni tutacaqlar. Köpek Stalin şay buyurğan bizim romenlerge. Men arabanı cekeyim, onlar da tez kiyinip çıqsınlar. Şerife oca ve yedi yaşlı oğlu Refat musafir odasında ev saibesinen beraber yançıq yasalğan ve tavadan alınğan sıcaq qıyğaçalarnı qarpız betmezine batırıp aşay ve ve qoqulı ot çayı içe ediler. Şerife etrafta çoq yürgen laflarnı ve şimdi Qavlametten bu qorqunçlı haberni eşittikçe, birden turıp, Ayattaki asqıçtan qışlıq urbalarını tez-tez kiyip, oğulçıqnen evden çıqtılar. Tek atlı, ağaç tegerçekli arabaçıq artıq qapu yanında edi. Tübü quru piçen töşelgen arabağa yerleşkence, Qavlametniñ Aydı, aydı sesi, qamçı sızğırtması ve avada şartlatması atnıñ birden hızlı köçmesine sebep oldılar. Qarlı yelniñ suv kibi köndelen aqması, uzaq uzadiyelerden aç qaşqırlarnıñ uluşmaları ve balaban, besli polis köpeklerniñ ağır ve keskin, qaba ırıldama, açuvlı afırmalarını ketire edi. Geceniñ beyut maalinde araba Aqbaş ve Azaplar köyleriniñ arasındaki eski qıpçaq mezarlığı obası yanında edi. Çoq eskide bu yerde şeit olğan qıpçaq askerleri kömülgenlerini bilgen Qavlamet aqay, arabanı durdurıp, qamçısını oturğıçnıñ ucuna taşlap, eki açıq avuçını yüzüne qarşı qaldırdı. Yasinge Şerifenen Rifat da qoşuldılar. Araba turğan yerde, obanıñ çetinde yel azca olğanından, burada az buçuq diñlenecek, raatlanacaqlar. Suvuq terge batqan qaşqa baş atnıñ da yal alması kerek edi. Şerife, yanındaki ipranğan yolaqlı torbasından yoluq berilgen aqşamki qıyğaça pitesini üçke bölip, birer köşesini Qavlamet aqay ve Rifatqa uzattı. Üçüni de qaç saatten berli qarlı suvuq yel yorsa da, Sekuritateden qurtulğanlarına quvanğan kibi ediler. Tek yedi yaşlı Rifatnıñ mecalsızlanğan, yufaqlaşqan cançığı artıq tınçlanmağa da bilmey. Anasınıñ cıllı qoltuğına sıqlaşaraq, qaranlıq etrafqa baqına. Sim-siyahlaşqan uzaq ufuqlarda nasıldır qorqunçlı levhalar köre. Dün aqşam musafirlikte sofu qartbabaydan diñlegen masallardaki uzun saçlı cadular beyaz yorğanlar üzerinde avada uçuşa, yaşın yaşnatqan açuvlı közlerinen oña baqqanları, ucları püskülleşken quyruqlarını sallap oynatqanları, ğambur arqalarını mışıq kibi köterip kerilgenleri körünmekte. Yerli durumnı güzel bilgen ve çalt añlağan Qavlamet aqay Şerifege aylanaraq, Şerife, azaplarğa birden kere qoymayıq. Sekuritat ve polisler bizim köylerni Qırımdan kelgenlerden temizlemek içün birden keçe ep cerge, ep tatar köylerine kirmelerini, taramalarını ve basqın etmelerini duyaman. Onuştan ta azğana caqınlaşsaq, men başta cayav anda barıp bir avadis alayım, sıñ emcemniñ üyüne barırmız. Siz bilesiz, Qavlamet ağa, Refatçıq ğarip çoq üşüdi, ne qadar tez cıllı evge kirsek, o qadar yahşı olur, deyiştiler. Qavlamet aqay Azaplar köyüniñ kenarına kendi başına cayav yaqınlaştı. Qalın kiyizden tikilgen astı meşin çızmaları qar üstünden yürüşinde ziyade gürsürdey ayaq davuşı çıqaralar. Amma accı yelniñ uvultılı, sızğırtılı esmesi onıñ ayaq davuşlarını basa, tındıra, çoq eşittirmey. Köyni sarğan bir qaç sıra aqlamur ve qaval ağaç terekleriniñ arasından şübeli davuşlar ve ya areketler duyulmağanından, emcesiniñ soqağına çıqacaq olıp davranğanda, apansızdan, bayağı mesafede qarşısına keleyatqan bir qaç polisni abayladı. Olarnıñ qollarında telesip sallanğan köşeli fenerleri de ve köpeklerniñ boyun qayışlarınıñ uclarına tutulıp, keñ adım basqan yürüşleri tam gestapo askerlerini añdırmaqtalar. Qavlamet aqay olarnı birden çaqlasa da, olar kendisini daa körmey ve duymay ediler. Amma o, qorqudan acele çevirilip gürsürdep, tabana quvet verdigi vaqıt, polisler onı uzaqtan körip, amana qaba seslerinen Stagnare, tur yerinde bağıraraq, artından quvdılar. Şaşmalağan Qavlamet aqay şu ande iç bir türlü qabaatı olmasa da, bulundığı yerinden çapa-çapa yıraqlamağa başladı. Şerifenen oğlunı tutturmamaq içün olar qalğan yerge degil de, aksi tarafqa duvuldadı. Çaparken qaç defalar ayağı tayıp yerge serilse de, kene acil qalqaraq qaçışını devamladı. Bu felâketli çapmada, acizler içinde duvuldamada şeytan qarıştığı kibi bir süyrü taşqa sürünip yıqılğanı içün yaralı sağ avuçından qanı sızmaqta. Qoştuğınday terli mañlayını defalarca qanlı elinen sildiginden, yüzü de qanğa bulaşıp, qan-revan içinde olduğı çetten körünmekte edi. Çeyrek saat keçer-keçmez Qavlamet aqay etrafını balaban köpekler açuvlı ırıldayıp sarğan, kendi ise yerge qar obalarına serilgen ağır sesli nefeste, dumanlı közleri telâşta, ğaribane bedeni toqtamay qaltırağanı alda bulunmaqta edi. Bir anden zıpqın közlerini patlatıp sekuritateler de çapıp keldiler. Qarda qanlar içinde bulaşıp yatqan Qavlamet aqaynıñ başı üstünde baqırışıp qonuşmaları, qafa burıp silkindikleri zaman uzun qara tüklü boyun bağlarınıñ ucları sallanması, qara qolçaqlı ellerinde köşeli fenerlerniñ qıbırdaması, telesimesi, qızğın-qızğın areketleri, ağızlarından qoyu buvlarle qarışıp çıqqan ğırıltılı sesleri, aqılsızca davranmaları Qavlamet aqaynı büs-bütün şaşqınlıqqa oğrattılar. Onıñ başı üstündeki mahlüqlarnıñ angileri sekuritat, angileri köpek ayırmaqnıñ çaresi yoq edi. Polis kamerasınıñ içinde dım, sers, suvuq, nasıldır igrenç sasıqlar, ekşi avalar yürümesi, sönük qoyu duman burumlarınıñ yayılması, nasıldır qorqunçlı leşilimsi variyet yarım este yatqan Qavlamet aqaynıñ duyğusına qarışqan, közüne tüşken levhalar edi. Yavaş-yavaş kendisine kelince, ögündeki köşede solquldap yatqan birisi közüne çalındı. Diqqatlıca baqsa, Şerifege beñzer yaş bir qadınğa oşattı. Pek tınıq çıqqan sesinen, Şerife sensiñmi, diye laf etmege oğraştı. Şerifeniñ ağlamaq-sızlamaqtan, qıynalmaqtan, dögülmekten şişken betini körünce, bütün vucudı titredi. Şerife, Refat uluñ qayda? diyerek Şerifege yılışınca, Şerifeniñ şişken, morarğan dudaqları arasından zornen çıqqan fısıltı, Refat qaçıp oldı, meni tuttılar. Ah, balam, evlâdım, yavrum, qaranlıqlar içine çaptıñ, qaranlıqlarda ğayıp oldıñ, Refatçığım, dedikçe esini coyıp, başı omuzına sarqtı. Yanaşadaki komendant odasından rus subay ve soldatlarınıñ sersemcesine bağıruvıq sesleri eşitilmekte, Nam prikazano ih vseh do yedinogo vıslat obratno v Soyuz, izlovit kak brodyaçih sobak i v lagerâ, mestnıh tatar za ukrıvatelstvo bespoşçadno nakazıvat. Komu ne yasno? Ali Bekmambet Azaplar köyüniñ eki çift arman taşlı büyük degirmeninde un çektirgen edi. Ardıç ağaçınıñ sürüngilerinden yasalğan fenerler altında üç çuval unnı arabağa yerleştirip, artıq geceniñ pek keç vaqtı olsa da, degirmencinen sağlıqlaşıp evine, Sarıgöl köyüne qaytmağa qarar aldı. Soñ aylarda peydalanğan eki atlı, rezina köpçekli arabasında yürürken, ketecek yoluna, keçecek mesafelerine eminlik bildire edi. Alâ cins qoyun terisinden tikilgen qulaqlı qalpağı, üstündeki qalın tonu ve kiyiz çızmaları onı bu gecedeki qarlı suvuq yelden güzel qorçalamaqta. Ayrıca beslengen eki atı da, boş turmaqtan bezip, arabanı iç zorlanmayıp, yengil-yengil tartmaqtalar. Bir talaydan Ali Bekmambet belindeki qumaç kisesinden bir qaç çimtim qoqulı, ince kesilgen tütün çıqarıp, gazet parçasından çığara sarıp, kibritini çertti. İçine alğan lezetli tütün dumanı cigerlerine keçip, onıñ ayrıca zevq oña ayrıca zevq ve sefa bermekte. Kendi işini, tarlasını, qorantasını, ömrüni tüşüne ve derin oylarğa daldığında, avlaqtan ağlap çapqan balanıñ sesi qulağına çalındı. Aman atlarğa tır-r-r, tır-r-r sesini berip, arabadan endi. Qaranlıq içinde bala vucudını zorle ayıraraq, Kim sen, nege cılaysıñ? Bunı sorağanda bala daa da sesli ağlayaraq, Men Refatım, anamnı şimdi polisler tutıp alıp kettiler, men qaçmağa yetiştirdim, amma yolda qaldım. Refatqa yaqınlaşıp, onıñ alını aydınca körgen Ali Bekmambet aman üstündeki tonunı çıqarıp, suvuqtan siyarğan balanı sardı ve arabağa yerleştirdi. Cıllı tonğa sarılğan Refat ağlamsıray-ağlamsıray, çoqqa barmadan teren uyquğa daldı. Bu geceniñ qaç saatleri içinde başından keçirgen müsibetler onıñ bağrını, vucudını o qadar yoğurdılar ki, artıq ğayıp derecesine kelgen edi. Ali Bekmambet bu meseleni, bu olaynı birden açıq añlağanından, balanıñ canını saqlamağa ve celât polislerden qurtarmağa niyetlendi. Arabada olğan bir qaç boş çuvallarnı üstüne ataraq, çığarını dumanlata-dumanlata qaytadan yol aldığında, Qırımnıñ ve qırımtatarlarnıñ 150 senelik ğaribanlığını, serseriligini, Vatanlarını zapt etilgen soñ quş yuvası dağıtılıp yavruları qoruvsız-qorçalavsız qalmaları ve er duşmanğa qarşılıq etip olamadan ğayıpqa oğrağanları kibi, qırımlılarnıñ cümlesi de bu alda olduqlarını tüşüne-tüşüne, yer ve kök körünmegen qoyu qaranlıqqa accı yelni, qarlı boranını, mor ayaznı yararaq yöneldi. Özbekistan, Buhara yanındaki bir köy. 1956 sene mayısı. Orta yaşlı eki militsioner yonma tar ağaçtan yasalğan kilitsiz azbar qapusını qaqtılar. Bir qaç saniyeden soñra azbarğa 35 yaşlarında, başını kenardan çal tutqan ince endamlı qadın çıqıp, özbekçe selâmlaştılar. Şarifa Ustoyeva siz bolasızmı? dep, soradı militsionerlerden birisi. Ha, menman. Militsioner qadınnıñ qoluna renkli markalı, ağzı açıq zarfnı uzatırken, Bu mektüp sizge yollanılğan. Mektüpni oquğandan soñ, saba saat, yarın saat on dörtte Buhara şeer icra komitetine barmañız kerek. On yedinci kabinette sizni bekleycekler. O yerde er şeyni tafsilâtlı bileceksiz, añlaycaqsız. Mesele nenen bağlı? Bir şey soramañız, hanım, mektüpni oquğandan soñ, er şeyni añlarsız, dep, keri çekildiler. Şerife acele sürette içeri kirip, tez-tez pencere yanındaki küçüçik masa qarşısına yanaşaraq, zarfnı bir qaç kere çevirip baqtı. Üstündeki markalarğa köz taşlarken, Romaniya sözüni körünce, içi şuv etti. Qaltırap başlağan ellerinen zarf içindeki dörtke büklengen santıraç sızıqlı kâğıtnı çıqarıp açtı. Elnen yazılı latin arifli yazılar üzerinden sabırsız nazarını dolaştırıp mektüpniñ içinde Türkçe oquldayım ibaresini çalınsa, mektüpniñ eñ soñunda ise Refat sözüni körünce, ihtiyarsız ökürip ağlamağa başladı. Omuzları turmay qaltıradığı alda, yaş tolu közlerinen bağrından için-için sızlarken iñleye-iñleye mektüpni başından oqumağa tutundı. Közümiñ nuru, qalbimiñ raatı, azizden-aziz sevgili annecigim! Yüce Rabbimizniñ qoruması altında iken, seni sağ ve selâmet olduğıñnı bilirdim. Qaç vaqıttan beri yel esmesiyle gelen haberlerden. Amma evinde yaşadığım Ali Bekmambet aqayle sovyetler, sovetler elçiligine yaza-yaza dört olsaq da, gerekli cevabı alamazdıq. Yürecigim qan ağlıyordı, hiç bir çare bulamadan. Bu seneniñ şubatında sizde olduğı deñişmelerden soñra qapılar açıldı zan ederiz. Ali Bekmambet aqayle beraberlikte. Seni özledigim küçüni ben kibi duyuyorsundır. Zorle ayrılma felâketi soñ derece sarstı ekimizi. Biñlerce kilometre mesafe arasında isek de, qalbimiñ annecigime olan yanığı ve harareti, accı hasreti mesafeler suvutabilirmi? Seni mutlaq bulurım diye ümüde berildim. Senelerden beri Köstencede türkçe oquldayım. Bu önümizdeki ilk baarde diplomamnı qazana bilecegim. Qavuşmamıza dair her gerekli vesiqaları Genel konsullığına gönderdik. Müsbet cevabını ala bildik. Yücemizin emaneti üzerimizde olsun. Canım-cigerim annecigim, saña sarılmaq, asret başımı bağrına dayamaq mutlulığın hayalındayım. Nefesimiñ yaratıcısı ve qoruyıcısı qıymetli annem. Refat, on yedinci nisan, 1956 senesi. Parovoz ağır-ağır pışıldap, güdürdep ve deşetli sızğırtı çıqarıp, Kişinöv şeeriniñ demiryol vokzalınıñ yanında toqtadı. Balqurt sepetindeki qaynaşmağa beñzer halqle qaynağan vokzalnıñ radio dinamiklerinden Taşkent-Kişinöv marşrutındaki tren kelgeni hususında bir qaç defa ilân etildi. Vagonlar açılıp, yolcular ellerindeki ağır-ağır bagajlarıle keñ basamaqlardan perronğa enmege başladılar. Sağ qolunda ufaçıq demir köşeli qırmızımsı cemidanı ve sol qolunda deste ile çiçek olduğı alda, Şerife hanım vagondan çıqtığınen, vokzaldan çoq uzaq olmağan şeer icra komitetine yollandı. Sabah saat onlar edi. Taze yaz avası, küneşniñ nurlu-nurlu külüşi, yeşilliklerge bürüngen tereklerniñ üzerindeki quşçıqlarnıñ bayıltılı çivildesi ve yol yanındaki bir evniñ açıq penceresinden kelgen qırımcağa pek beñzer kemaneniñ nazik nağmesi Şerifeniñ hoş keyfine sevinç qoşmaqta. Duyulmadan keçer daqqalardan soñ quvançı ve eyecanından düküldegen yüreçigi, öz başına yaşlanmağa başlağan közleri şeer icra komitetiniñ üç qatlı binasınıñ balaban pencerelerine tikildi. Qaç saniyeler emen ağaçından yasalğan qocaman qapu yanında turıp, içeri kirmege cürat ve cesaret etalmay. Apansızdan ekinci qattaki pencerelerden birisi açılıp, içinden qara saçlı gençniñ Anay! diye bağırması Şerifeni büs-bütün şaşırttı. Asretlikten sızlağan qalbi yanarken, cansızlanğan ellerinden cemidanı ve çiçek destesi yerge sarqtılar. Sekiz sene ayrılıqta eken ana ve bala biri-birine sarılışıp, ekisiniñ de omuzları qaltıray, közleri torlana, biri-birini bağrına basmağa toyalmay ediler. Refat içün anasınıñ sıcaq nefesi, bağrınıñ tolğan qoqusı yıllar keçse de, kene öyle yaqın, kene öyle sıcaq, kene öyle doğmuş edi. Evlâdını, canından qıymetli yavrusını köksüne basqan Şerife artıq kene ayatqa, cılı ümütlerge, yarıq künlerge, aydın kelecekke inanç besley, duyğulana, duyğuları köksü içinde avuna-avuna oynay, yarıqlana, yaşnay ediler. Anası Refatnıñ mas-mavı közlerine, qara quvurçıq saçlarına, yigitçe keñ omuzlarına, qara renkli istilli kostümine, boy-postuna baqaraq, keçken deşetli cenk ateşlerinde yap-yaşlayın ğayıp olğan qocası Osmannı da köre edi. Avgustos, 2018 senesi. Diñlegeniñiz içün çoq sağ oluñız. Bugün bu eser oquldı. Ebet, men tekaran böyle tilim tutulğan yerlerim oldı. Bazı yerlerde özbekçe ve romanca qullanılğan sözlerni men oqup olamadım, onıñ içün olarnı qırımtatarca sözlerinen deñiştirdim, bu tillerni bilmegenim sebebinden. İşte, diqqatıñız içün çoq sağ oluñız ve qısmet olsa, belki yañı körüşüvler üzre. Körüşkence! Çoq sağ oluñız!